Mutambi wa thenisi ya wheelchair Roṋewa Mudzanani o ḓiitelaho dzina vhukuma nga mutambo wonoyu une a ita na u imelela ḽino shango mashango ḓavha u khou ḓo livha ngei Turkey matshelo. Roṋewa u khou ḓo ṱaṱisana na vhaṅwe vhoramitambo vha ḽifhasi kha mutambo uyu wa thenisi. Hezwi khou vha hone nga ṅwedzi wonoyu une ḽino shango ḽo u tela kana ḽo u vhetshela u pembelela vhaholefhali. Ndi Roṋewa Mudzanani ndi bva kha ḽa Vhurivhuri Ngwenani zwa zwino ndi vha ndi khou wanala Johannesburg. Ndi mutambi wa wheelchair tennis ane a tamba kha Quads Division. Zwa zwino ndi khou ḓi lugisela uya Turkey ndi khou tea u ṱuwa matshelo nga dzi 11 ndi khou ṱuwa Turkey nga dzi 11 nda vhuya nga dzi 2 dza December. Ndi khou tamba tournament nṋa dzine dza vha Turkey. Tournament yo thoma ndi Aspendos Open Future Series i khou thoma nga 13 dza November u swika nga 16 dza November. Second tournament ndi TBCF Open ine ndi Future Series ine khou thoma nga 18 dza November u swika nga 21 dza November. Third tournament ndi NTA Open ITF 3 i khou thoma nga 23 dza November u swika nga 26 dza November. Tournament yo fhedza ndi Atalia Open ITF 3 i khou thoma nga 28 dza November u swika nga dzi 1 dza December. Zwa zwino ndi afha ndi khou ita dzi ndugiselo dzo ya Turkey, ndi tennis court zwa zwino. Ndugiselo dzone dzi khou tshimbila zwavhuḓi. Hu tou vha uri vho vha vhu si lwendo lune vho vha vho simple ngori ra khou ḓi nda khou ḓi phusha uri ndi wane dzi funds dzine dzi nga dzi nga kona u thusa ya Turkey. Ndi khou tou livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha thusa nga hune vha nga kona. Ndo phusha zwithu nga maanḓa kha dzi social media dzanga dzi Facebook, ndo ḓi zama u khokhonya kha vhoramabindu vhane vha nga nthusa nga u nfanda, vhane vha nga nthusa nga u sponsora. Ndi kha vhathu vhoṱhe vho bvisa zwiṱukuṱuku nṋe ndi khou livhuwesa. Nda khou ṱoḓa budget ya 64,000 uri ndi ye Turkey yo katela flight, accommodation, dzi entry fee. A i ngo kona u tou ritsha target. Ndo tou shumisa tshelede yanga uri ndi ḓi wane ndi khou dzhoina dzi tournament idzi and ndi khou themba uri ndi ḓo tamba zwavhuḓi. Ndi khou fhufhisa vhathu vha Venḓa uri ndi ḓo vha imelela zwavhuḓi.